Plentyn gwanaidd oeddwn ni a gafodd dipthuria'n drwm iawn ddwywaith, yn 4 oed y tro cyntaf ac yn 8 oed yr ail dro. Weithiau cawn fy ngwaradwyddo oherwydd fy ngwendid corfforol, megis yn osbarth yr athro cemeg. Ef a ofalai am chwaraeon athletig yr ysgol, ac un diwrnod pan oeddwn yn y 5 dosbarth, gofynodd am wirfoddolwyr i fynd i lawr i ysgol heol Gladstone i nôl polion ar gyfer y chwaraeon. Seithodd fy llaw i fyny wrth gwrs. "Ifans," medde fe, "you are too weak to carry a matchstick." Melis yw'r cof am wyliau yn Llangadog yn ystod y cyfnod llwyd hwnnw. Weithiau, casglwm ferlod mynydd gyda Jeff Lewis y post a fyddai'n brochgain gampus mewn rhasys ceffylau. Awn dro arall ar gefn beic yng nghwmni Boesi Lewis i fannau pell fel Llyn y Fan, lle mae Cader Arthur yn gwarchod dyfnder mawr y llyn bach. Gyda Arthur ac Alfie Light ac eraill, byddwn yn ymdrochi noeth lymyn yn Afon Bran, gan redeg o gwmpas y cae wedyn i sychu. Hoffwn glywed y gwynt a gres yr haul ar fy nghorff.